طلع النور المبين، نور خير المرسلين، نور أمن وسلام، نور حق ويقين. سقاه الله تعالى رحمة للعالمين، وعلى البر شعاع، وعلى البحر شعاع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع. طلع النور المبين، نور خير البررة الكرام وأصحابه مصابيح الظلام. صلاة وسلاما دائمين متلازمين ما دامت الأوقات والأيام. قال تعالى في كتابه العزيز الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. سماحة العلماء والكرماء الأعزاء، ajunan sè molja Drs. Kyai Haji Jalaluddin, sè abdhina amolja'aghi Doktor Kyai Syukron Affani, M.Si., sè abdhina amolja'aghi Kyai Masyhuri, sareng sè abdhina amolja'aghi Kyai Haji Mahsyus Syakir Al-Hafidz. Petugas pencatat nikah Kantor Urusan Agama Kecamatan Pademawu, Kyai Muhammad Su'ud, Lc., tor jhughânan Kepala Dhisa Tambung sareng Kepala Dhisa Jarin sè abdhina amolja'aghi. Para seppo bângaseppo, para rabu undangan seppo tor anom sè samè molja tor sami-sami parjhughâ. Langkong-langkong sadhâjâ rombongan bhâlâ karabhât dhâri bhisan lakè', keluarga besar dhâri Bapa' Junaidi sareng Ibu Sufiyah sè abdhina amolja'aghi. Alhamdulillahirabbil alamin, tadhâ' ator pamator sè lebbi agung kaangghuy ajhârbhâ'aghi kabâdâ'ân è lagghu arè mangkèn ka'dinto, kajhâbhâ namong sapangonjhuk pojhi sokkor tor sembhâ dhâ' ajunan Ghustè Sè Maha Kobâsa, Ghustè Sè Maha Ngaraksa, Allah Azza wa Jalla. Sè ka'dimma abdhina sareng ajunan sadhâjâ èkarsanè kaparèngan pan-saponapan nè'mat, langkong-langkong nè'mat sehat tor sempat, saèngghâna abdhina sareng ajunan sadhâjâ bisa sèghek alèngghi tor apangghi è bâkto ghu-lagghu arè mangkèn ka'dinto, mènangka nyambhâdhânè onjhângan Sohibul Hajah, Sohibud Da'wah, Sohibus Surur was Sa'adah, Bapa' Abdul Wahid sareng Ibu Rizkiyatul Lubabah sakeluarga. Sè maksod sareng tojjhuwân èpon èngghi ka'dinto terro ngemmèsè adu'a barokah kaangghuy akad nika dhâri pottra sareng pottra'èpon. Èngghi ka'dinto sèttong orèng binè' paraban, raddhin konèng nyèyor ghâddhing, pajhâlânna ameltas panjhâlin, panèngala akadhi bulân pornama. Sè asmaèpon Yulia Agustiningsih, mènangka pottrè dhâri Bapa' Abdul Wahid sareng Ibu Rizkiyatul Lubabah. Kalabân sèttong orèng lakè' ghântheng, soghâ' tor bâbâ'. Manabi ajhâlân, dhâdhâna èpakaadâ' akadhi bessè aora' ghâbâ'. Sè asmaèpon èngghi ka'dinto Muhammad Nafiuddin, mènangka pottra dhâri Bapa' Junaidi sareng Ibu Sufiyah. Malar mandhâr tor malar moghâ kalabân du'a barokah dhâ' ajunan sadhâjâ, akad nika sè bhâkal èlampa'aghina dhâddhi aqdan mubarakan fid daraini. Jhudhu bâri' satarèsna sapangèsto, saèngghâ èparèng kaodi'ân langgheng senneng jumenneng, patang rojhung patang tolong akadhiyâ rampa' naong bringin korong. Tor jhughânan malar mandhâr tor malar moghâ mantan sè kadhuwâ ka'dinto èdhâddhiyâghina jhudhu bâri' jhudhu pastè, dhâri dhunnya kantos è kabhântal patè. Aserbhengngan-aserbhengngan akadhiyâ ro'omma kembhâng malatè. Amin, amin, ya rabbal alamin. Ta' loppa jhughân salam èsto tor salam songkem kaator dhâ' sèttong manossa sè palèng agung, manossa sè palèng keramat, sè norap tor nangghung syafa'at, èngghi ka'dinto Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. sè abhâkta abdhina sareng ajunan sadhâjâ minadz-dzulumati ilan nur. Para rabu sè padâ bhunga tor jumambhâr, ngèrèng kabidhi papangghiyân è sa'at samangkèn ka'dinto kalabân iftitah bi suratil Fatihah. È dhâlem hal ka'dinto abdhi nyo'on barokahèpon dâ' ka salèrana sè molja Drs. Kyai Haji Jalaluddin. Dâ' ka salèrana sè molja Drs. Kyai Haji Jalaluddin kalabân songkem pangabhâktè abdhina ngatorè. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi, wa jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat, bi hurmatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Al-Fatihah. Sayyidina Muhammadin wa abaina wa ukhtina wa Allah Ta'ala selamat. Bi hurmatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Di sini keluarga, lakè', binè', mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala, keluarga sejahtera dan keparengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Èyatorraghi mator sakalangkong. Wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Saterrossèpon èngghi ka'dinto pamaosan ayat soccè Al-Qur'an. È dhâlem hal ka'dinto bhâdhi èmaos sareng salèrana sè molja Al-Ustadz Wajid Mustafa. Dâ' ka salèrana sè molja Al-Ustadz Wajid Mustafa, bâkto kaator. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها. وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب. ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. من أنفسكم أزواجا لتسكنوا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله العلي العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bhâdhân kaulâ, Abdul Wahid, apasra pakèl bâli dâ' panjhennengngan. Ana' binè' bhâdhân kaulâ sè anyama Yulia Agustiningsih, nyo'on panèka'aghi bân pakabinnaghi sareng rèng lakè' sè anyama Muhammad Nafiuddin bin Junaidi kalabân mas kabin emmas 5 gram. Ampon bhâdhân kaulâ pasra ka pakèl bâli dâ' panjhennengngan. Èngghi, bhâdhân kaulâ narèma. الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. Para alim ulama, para kiai, para tokoh masyarakat sadhâjâ, para hadirin, para undangan rahimakumullah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sakejjhâ' aghi' bhâdhi kalampan akdun nikah, prosesi akad nikah antara Muhammad Nafiuddin, putra Bapak Junaidi, sareng Yulia Agustiningsih, putri Bapak Abdul Wahid. Mèla dhâri ka'dinto nyo'on prasaksèyan sekaligus du'a restu, malar moghâ akad nikah sè bhâdhi kalampan ka'dinto dhâddhi akad nikah sè barokah, sè kèngèng ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keduanya dijadikan pasangan sakinah, mawaddah, warahmah. Tor èparèng keturunan sè saleh-salehah. Amin, ya rabbal alamin. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. فيا أيها الحاضرون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. قال الله تعالى في القرآن العظيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا أن النكاح سنة من سنن رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أما والله إني لأخشاكم لله وأتقاكم له، لكني أصوم وأفطر، وأصلي وأرقد، وأتزوج النساء، فمن رغب عن سنتي فليس مني. وقال أيضا: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. قال الله تعالى: "Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika la ayatin liqaumin yatafakkarun." Aqulu qauli hadza, wa astaghfirullahal azima li wa lakum wa lisairil muslimin, fastaghfiruhu, innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mator ta' langkong dâ' sadhâjâ kèyaè, dâ' sadhâjâ ghuru, nyo'ona parsaksèyanèpon. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu ala Rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La haula wa la quwwata illa billah. Ya Muhammad Nafiquddin, usika wa nafsi bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. Ya Muhammad Nafiquddin, uzawwijuka ala ma amarallahu bihi min imsakin bima'rufin aw tasrihin bi ihsan. Ya Muhammad Nafiquddin, ankahtuka wa zawwajtuka mahtubatakal masunah Yulia Agustiningsih, muwakkili abuha alayya, bimahrin minka khamsata ghramin minadz dzahab halan. Qabiltu nikahaha wa tazwijaha bil mahril madzkuri halan. Barakallahu alaikum wa baraka alaikum wa jama'a bainakuma fi khair. على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلوا على النبي محمد. صلوا عليه. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور، مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور. السلام عليكم وعليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحل لنا النكاح وحرم لنا السفاح. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في الخير. رب يسر ولا تعسر، رب تمم بالخير. أما بعد. Hadaratil muhtaramin, sadhâjâ para masyayikh, sadhâjâ para kèyaè, sè abdhina ta' bisa nyebbhut asma agungngèpon bâng-sèbângnga, namong ta' ngorangè ta'dhim tor hormatèpon abdhina dâ' para ajunan. Bapak Kepala Desa setempat, sè jhughân bhâdhân kaulâ hormati, petugas pencatat nikah dari Kantor Urusan Agama Kecamatan Pademawu, hadirin hadirat, sadhâjâ undangan, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ jhughân hormati, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ jhughân ta'dhimi. Sabâdâna basmalah, hamdalah, sareng shalawat dâ' Rasulillah. Abdhina mènangka panyambhung ator dâri salèrana Bapak Junaidi sè dâri Jhârin, ngatorraghi pamator tor amanat dâri beliau. Sè partama, bhâdhân kaulâ mator sakalangkong, mator kaso'on atas sadhâjâ sambutan sè luar biasa ka'ènto dâ' ka sadhâjâ tuan rumah è ka'dinto. Salèrana Bapak Abdul Wahid bân sadhâjâ keluarga sè ampon manyambut bhâdhân kaulâ kalabân meriah bân akadhi sè kaoladhân ghi' bhuru. Dan kaulâ sarombongan aromasa tersanjung dâri sadhâjâ sè sambutaghi. Bân mator sakalangkong atas pa-ponapa sè ampon èparèngaghi dâ' ka bhâdhân kaulâ, sè lebbi agung polè atas terlaksananya akdun nikah sè ka'dinto ampon jhughân dhâddhi amanah dâri Bapak Junaidi kaangghuy madâpa' Muhammad Nafiuddin ka'dinto èpanèka è tempat ka'dinto. Bân bhâdhân kaulâ sobung bâbâlessan sè parjhughâ dâri sadhâjâ kabhâghusân tuan rumah sakeluarga. Namong jazakumullahu khairan jaza wa jazakumullahu khairan katsira, malar moghâ kèngenga bâbâlessan sè lebbi parjhughâ mongghu ajunanèpon Allah. Tantona sadhâjâ rombongan sè dâri Jhârin, ka'dinto bâdâ katoppalan, kakalèrowan, kakorang sondhughân sè èpangghi dâri tuan rumah è ka'dinto. Mèla atas nama panyambhung ator dâri keluarga Jhârin, bhâdhân kaulâ nyo'ona pangapora karana ka'dinto ampon bâdâna. Sè saterrossa bhâdhân kaulâ bhâdhi ngatorraghina salam ta'zim karana Pak Nafiuddin Junaidi, Pak Nafiuddin ka'dinto ta' ngèrèng dâ' ka rombongan, ngatorraghi salam ta'zim dâ' ka bhisan bân sadhâjâ undangan è pagi arè mangkèn ka'dinto kalabân talaffuz, "Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh." Malar moghâ kalabân salam ta'zim ka'dinto, keluarga Jhârin bân keluarga Sentol sè ampon dirajut menjadi satu keluarga ka'dinto kèngenga barokah, kèngenga ma'ona, kèngenga paparèng-paparèng bhâghus sè laèn dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para bu, bhâdhân kaulâ sabâdâna aqdun nikah masra'aghina Nanda Nafiuddin dâ' ka keluarga ka'dinto sebagai bagian dâri keluarga ka'dinto. Karana sabâdâna nikah, maka secara ponapa adiyah, secara adat, bân secara tanggung jawab, Nanda Nafiuddin ka'dinto aropa'aghi bagian dâri ka'dinto bân tanggung jawab dâri ka'dinto, nyo'ona jhâ' pangangko' bâto ka'dinto tako' ghângghu', tapè bângowan embi' malè bisa èngarè'aghi lalang. Ana' Nafiuddin ka'dinto jhâ' angghebbhâghi ana' manto, tako' kè Bapak Abdul Wahid ghugghu', tapè ka'dinto angghebbhâghi ana' dhibi', sopajâ jhâ' duka'a ka'dinto ta' patè cangkolang. Nyo'ona arahan, nyo'ona bhâbhurughân, karana bhâdhân kaulâ sadar, Nafiuddin ka'dinto nandhuk dâ' tempat ka'dinto, nyabis dâ' ka tempat ka'dinto, ka'dinto penno kalabân kakorangan, anyama na'-kana' ngodâ. Mèla arahan-arahan dâri keluarga ka'dinto, dâri sadhâjâ tokoh bân sadhâjâ para masyayikh, para ghuru è ka'dinto tempat, bhâdhân kaulâ cè' ngarebbhâ kaangghuy kabhâghusân rumah tangga Muhammad Nafiuddin bân rajâèpon ke depan. Para rabu dâri Jhârin, bhâdhân kaulâ nyambi sakadâr tandhâ pangèsto. Nyo'ona tandhâ pangèsto ka'dinto ètarèma kalabân sennengnga pangghâliyân Karana ka'ènto ghulâ bâto, maka nyo'ona èsabâ' ka dâlem peddhè. Karana ka'ènto pangèsto nyo'ona èsabâ' bân èbhugel è dâlem atè. Jhâ' oladhi ka'ènto jhurângnga, tapè oladhi ka'ènto bâtona. Jhâ' oladhi ka'ènto bhârângnga, tapè oladhi pangèstona. Dân kaulâ ta' onèng ponapa bârnana, ta' onèng ponapa bânnya'an, bân ta' onèng ponapa rassana, tapè besar harapan bhâdhân kaulâ, ponapa keluarga ka'dinto bisa narèma kalabân ponapa jhumbârâ atè. الحمد لله الذي خلق لنا من أنفسنا أزواجا وأدخلنا في دينه أفواجا وارتضى لنا الإسلام شريعة ومنهاجا. والصلاة والسلام على سيدنا محمد البشير النذير الذي أرسله ربه رحمة ونورا وسراجا وهاجا، وعلى آله وأصحابه والتابعين لملته سلوكا وانتهاجا. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وبعد، قال الله تعالى في كتابه الكريم: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من أحب فترتي فليستن بسنتي ومن سنتي النكاح. Ashabul fadilah, sahibul karamah wassumu, para alim ulama, para bângaseppo, para seppo, langkong-langkong Bapak, wa nakhussu bidzikri Sayyidi Al-Walid Kiai Haji Jalaluddin, Kiai Masyuri, Kiai Mahsud Syakir, sadhâjâ para bângaseppo tokoh masyarakat, langkong-langkong Bapak Kalèbun, otabâ aparat-aparatèpon, jhughân Bapak pejabat Kantor Urusan Agama otabâ sè mewakili, sè ka'dinto ternyata ampon ghubâr karena bâdâ acara. Sahibud da'wah was surur was sa'adah, keluarga besar è ka'dinto tempat, keluarga besar Bapak Duriyah, langkong-langkong Bapak Abdul Wahid, sekalian sekeluarga, para tamoy onjhângan, sana' bhârâjâ bhâlâ tatangghâ, muslimin muslimat, langkong-langkong mempelai, rombongan mempelai pengantin dari Desa Jarin. Alhamdulillah, alhamdulillah bi ni'matihi tatimmus shalihah. Alhamdulillah bi fadlihi tu'addal ibadah. Alhamdulillah bi judihi tuqda bihil hawaij. Aropa'aghi ongkapan puji sokkor dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala karna è sa'at samangkèn bhâdhân kaulâ ètakdir, èkarsa'aghi sareng Allah aghi-pangghi salèra è ka'dinto tempat ngatorè longghu ajunan sadhâjâ langkong-langkong para ghuru tadâ' laèn, sobung laèn èngghi ka'dinto nyo'on du'a barokah, ngemmès du'a barokah, du'a pangèsto, pojhi saè, malar moghâ akad sareng pernikahan sè kalampan ghi' bhuru ka'dinto asareng kalabân ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sesuai kalabân lampaèpon Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ngaollè barokah para ghuru, para bângaseppo, sehingga mempelai berdua ka'dinto dhâddhi pasangan sè jhudhu bâris dhunnya akhèrat, dhâddhi keluarga sè sakinah mawaddah warahmah, ngaghungè, dhuli ngaghungè katoronan sè sholihin, sholihat, al-qaimin, al-qaimat bi huquqillahi wa bi huquqi ibadih. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi saterrossa bân salanjhângnga dâ' ka ajunanèpon Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè ampon abhâkta bhâdhân kaulâ minadz-dzulumati ilan nuri bi nuril Islam. Para rabu sè sami molja, bhâdhân kaulâ ka'dinto mènangka bâkkèl panyambhung ator dâri Bapa' Wahid sakaluarga. Ka'dinto partama ngatorraghi, sè partama ka'dinto, Alhamdulillahirabbil alamin, bhunga atè. Pojhi sokkor dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, pojhi sè agung karna abdhina ampon alaksana'aghi sala satu tugas akhir sè dhâddhi kawâjibhân orèng seppo èngghi ka'dinto mengantar ana' ka jenjang perkawinan, pernikahan, akadhi sè èdhâbuwâghi sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Min haqqil walad 'alal walid tsalasatun, yuhassinu ismahu, wa yu'allimuhul kitabah, wa yuzawwijuhu idza balagh." Kawâjibhânna orèng seppo dâ' ka ana', sè partama aparèng nyama asma sè saè, sè bhâghus, pas ka'dinto sè nomer duwâ' masakola, mamondhuk, sè nomer tello' ka'dinto makabin manèka manabi ampon dâpa' omor bân mangghi. Alhamdulillah, ka'dinto ghi' bhuru ampon terlaksana resmi ampon ana' bâdân kaulâ ka'dinto Yulia Agustiningsih sareng rajièpon Muhammad Nafiuddin resmi sebagai suami dan istri. Sè nomer duwâ', atas nama Bapak Abdul Wahid, ka'dinto narèma taslim dari keluarga pengantin lakè' kalabân talaffuz, "Alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh." Malar moghâ kalabân hubungan, kalabân salam ka'dinto sè jhâ' pon ghi' bhuru èatorraghi ka'dinto dhâddhi wasilah min wasail kasalameddhân dari kedua mempelai di dalam mengarungi kehidupan rumah tanggaèpon. Sè nomer tello', sadhâjâ bin-sambin, tor-ator, sadhâjâna sè ampon dâpa' dâ' ka'dinto sareng kalowarga ka'dinto, èkaghâli saè, èkaghâli parjhughâ ponapa bisaos ka bâdânna ka'dinto. Karna sè palèng penting, sè palèng poko', bânnè bin-sambin otabâ tan-bhâktan ka'dinto, tapè sè palèng poko' èngghi ka'dinto Mas Nafiuddin padâpa'aghi dâ' ka'dinto bân alhamdulillah sadhâjâna ka'dinto èparèngè lancar lastarè ghi' bhuru aqdul qiranèpon. Look in your eyes, I can see a life together. Standing by you, and I think I want to forever. And after all that's come and gone through all the years, I can't believe the moment's finally here. And you never looked so beautiful. You're everything I've waited for, so much more. Standing right in front of me, and we could weather every high and low. If love is going where we go, to have it all forever. Let's start our life together. Let's start our life together. Take my hand, there's a thousand first dances for us. Yang malam hari ini telah diberi bagian oleh Sohibul Hajah, keluarga besar dari Bapak Abdul Wahid beserta Ibu Rizkiyatul Lubaba. Untuk memberikan suasana yang betul-betul bahagia, kita spesialkan kepada kedua mempelai, Yulia Agustiningsih, putri dari Bapak Abdul Wahid beserta Ibu Rizkiyatul Lubaba, dengan suami tercintanya Muhammad Nafiuddin, putra dari Bapak Junaidi beserta Ibu Sufia, di mana keduanya telah sah dan juga telah resmi menjadi sepasang suami istri, telah melangsungkan akad pernikahannya tadi pagi sekitar jam 8.00 waktu Indonesia bagian Barat di ini tempat. Tentu Sohibul Hajah mengharap kehadiran Bapak, Ibu, saudara-saudari, para tamu undangan untuk memberikan sumbangan doa barokah dan doa restu. Kita spesialkan kepada kedua mempelai yang sesaat lagi bakal bersanding di pelaminan agung, didampingi oleh asisten pengantin dari Sally Salon and Bridal Pamekasan, yang saat ini dipercaya sebagai tata rias pengantin, dan juga kolaborasi dengan rekan-rekan dari Lako Motu, video syuting dan fotografi profesional Pamekasan, yang dipercaya untuk mengabadikan suasana kebahagiaan dari kedua mempelai. Ada juga rekan-rekan dari Ken Dedes, profesional musik entertainment Pamekasan, sengaja diberi bagian di perhelatan penting di ini malam untuk meramaikan suasana kebahagiaan dari kedua mempelai lewat perbincangan irama dan nada, tembang-tembang nuansa pelantika musik Indonesia yang terus bakal berkolaborasi dengan rekan-rekan dari Asmara Profesional Audio Sound System kebanggaan Pulau Garam Madura. Untuk itu, sambil menunggu kehadiran para tamu undangan yang lain, akan saya coba hadirkan ke hadapan Bapak Ibu para tamu undangan salah satu bintang artis top terpopulernya Jawa Timur yang malam ini diberi bagian untuk memberikan sajian tembang-tembang kepada Sohibul Hajah, keluarga besar Bapak Abdul Wahid pastinya, dan juga terspesial kepada kedua mempelai. Kali ini akan saya coba undang Non Ika Safira. Buat Anda, monggo. Cek dulu, takut nggak nyala. Baik, selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang jawab sedikit ya, cuma yang di depan aja nih kayaknya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Mudah-mudahan yang jawab didekatkan jodohnya. Kalau yang belum, kalau yang sudah, jangan. Baik, untuk lagu pembuka kali ini sambil menanti hadirnya kedua mempelai. Angin, sampaikan padanya betapa rindu kini menyiksaku. Sungguh heningnya malamku bertemankan sepi dan dirundung sedih. Ku butuh dekapan hangat darimu, oh kasih. Di sini. Kendedes tentunya. Dan selamat datang juga saya ucapkan untuk rekan-rekan dari kedua mempelai yang mungkin baru hadir dan dipersilakan untuk menempati posisi yang sudah Dan juga keluarga besar Bapak Junaidi beserta Ibu Sufia yang datangnya dari Jarin, Pademawu. Betul, Bu? Ya, ini besan toh, Bu? Besan, apa keluarga? Besan, Bu, ya? Iya, sabar, Bu, ya. Sabar, Bu, ya. Sabar, Bu, ya. Ada saya, Bu, ya. Hadirin Bapak dan Ibu para tamu undangan yang berbahagia, pada malam hari ini saya bakal mengajak Bapak Ibu untuk mengarahkan pandangan ke pintu masuk. Sesaat lagi ada dua insan yang berbahagia, dua insan agung bakal berdampingan di pelaminan agung, ditemani oleh asisten pengantin dari Sally Salon and Bridal Pamekasan, yang malam ini akan diiringi dengan gending-gending Gembong Giro, persembahan dari Kendedes Profesional Musik Program Pamekasan. Monggo, Mas VJ. Hadirin Bapak dan Ibu para tamu undangan berbahagia. Malam ini Mas Robert mengajak Bapak Ibu untuk mengarahkan pandangan ke abang pintu masuk. Sesaat lagi bakal hadir satu pasangan yang serasi dan serasa, seia dan sekata, yaitu Mbak Yulia Agustiningsih dengan suami tercintanya Muhammad Nafiquddin. Keduanya telah sah dan juga telah resmi menjadi sepasang suami istri. Telah dilangsungkan akad pernikahannya tadi pagi sekitar jam 8.30 waktu Indonesia bagian Barat di ini tempat. Kita bersama-sama memberikan ucapan selamat kepada kedua mempelai. Semoga kalian berdua diberikan kemampuan untuk mencetak, menciptakan bahtera hidup rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah. Cita-cita dan impian kalian berdua malam hari ini sudah dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu berat perjuangan memperjuangkan rasa cinta dan rasa kasih sayang mereka. Baru malam hari ini tercipta suasana kebahagiaan dari kedua mempelai pastinya. Malam ini, kedua mempelai telah memberikan kesempatan kepada rekan-rekan dari Sally Salon and Bridal Pamekasan dengan asisten yang cukup ramah sekali, penuh dengan kesabaran dan ketabahan. Allahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wa imamil mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batsa minhuma rijalan katsiran wa nisaa. Wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham. Innallaha kana 'alaikum raqiba. Wa qala aidzan, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid." Shadaqallahul adzim, amma ba'du. Sè abdhina amolja'aghi sahibul hajat, keluarga besar Bapak Abdul Wahid asareng Èbhu Rizkiyatul Lubaba, sè bâdâ è mongking kanan abdhina, mènangka orèng seppo dhâri pangantan binè'. Sè jhughânan abdhina amolja'aghi Bapak Junaidi asareng Èbhu Sofia sè bâdâ è mongking kacèr abdhina, mènangka orèng seppo dâri pangantan lakè' sè meddhâl dâri Dhisa Jhârin Pademmabu. Lerres, Pa'. Pangantan sè kaduwâ, Yulia Agustiningsih, asareng rakaèpon èngghi ka'dinto sèttong lalakè' lancèng, ghântheng, tor paceng. Soghâ' tor ghâghâ', bilâ ajhâlân dhâdhâna èpakaadâ', atolang bessè aora' kabâ', mangkèn ka'dinto aropa'aghi emmas sè ta' samè kalabân emmas sè bâdâ è toko Surabaya bân ta' samè kalabân emmas sè bâdâ è toko Jakarta. Molaè dâri berrâ'èpon manabi ka'dinto lebbi dâri 7 kilo, insyaallah mon sabidhâk lèma' bâdâ, Lè'. Bernana jhughân ta' samè, ponapa polè masalah arghâna, manabi emmas sè bâdâ è toko Surabaya bân Jakarta 2 taon sè tapongkor ampon ongghâ, manabi emmas sè panèka, insyaallah ghi' ongghâ'â marèn kol 12. يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها من جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم ألف بينهما كما ألفت بين آدم وحواء، وألف بينهما كما ألفت بين يوسف وزليخا، وألف بينهما كما ألفت بين محمد صلى الله عليه وسلم وخديجة الكبرى. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم بارك لهما في عمرهما وبارك لهما في رزقهما برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا ودعانا بحرمة الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Saka'dinto pamator atas nama Sohibul Hajah dâri abdhina pribadi, manabi bâdâ tèndhâk-tandhuk sè korang sondhuk, tèngka pola sè sala, kacangkolangan pamator sè korang teppa' tor sè korang salpa, abdhina anyo'ona pangapora sè sobung bâtessèpon, malè mènnya' èpaghuringnga kocor ècampor ghângan duma' korang palappana, ta' bânnya' abdhina tor-mator, karna ngoladhi onjhângan ampon cora' bânnya' kabhuru sè palèmana. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fi, ma' onjhângan, Fi. Asik. Marilah kawan kita bersama memohon pada Yang Maha Esa. Pengantin baru semoga bahagia, diberkahi Tuhan, panjang jodohnya. Banyak anaknya. Marilah kawan kita bersama. Ngèrèng ongghâ. Sambi ongghâ, Bu, ngèrèng. Nèka pas lombar marèna. Buliyan. Ngèrèng, èyatorè Dhi Majhâdhi, panakan, tan-tarètan ongghâ sadhâjâ. Alangkah eloknya di depan mata, bersanding bagaikan ratu dan raja. Meski hanya semalam, cukup untuk dikenang selama hidupnya. Bergembiralah ia, saling berkasih mesra, berkasih mesra. Hoi! Marilah kau Bun bârâ' jhâ' kaloppaè. Kita bersama. Mator kaso'on. Memohon pada Arè jhârâghân, jhârâghân. Yang Maha Esa. Jhârâghânna satè. Mator sakalangkong. Pengantin baru. Ngèrèng sè dâri Tanjung, dâri Kangenan, dâri Jhârin, ongghâ kabbhi. Panjang jodohnya. Mator kaso'on. Untuk selamanya. Marilah kawan. Keluarga yang dari Jawa, keluarga yang dari Jawa, dimohon untuk naik ke atas panggung. Terima kasih, ka'dinto jhârâghânna Satè Suramadu. Iyâ, sè bârâ' jhâ' kaloppaè kèya. Adâ'. Alangkah eloknya di depan mata, bersanding bagaikan ratu dan raja. Meski hanya sehari, cukup untuk dikenang selama hidupnya. Bergembiralah ia, saling berkasih mesra, berkasih mesra. Marilah kawan, kita bersama. Keluarga dari Lia, sambi ongghâ kèya. Yang Maha Esa. Mator kaso'on, Bu. Pengantin baru. Ah, bagus. Toro' dâri bârâ'. Semoga bahagia, diberkahi Tuhan. Ah, ma' taporop, Bu. Panjang jodohnya. Banyak anaknya. Marilah kawan. Kita bersama. Bersama, bersama. Memohon pada Upacara timang pengantin. Ngèrèng lè-bâlâèpon. Asik. Haji Mahsus, jhârâghânna roko', è dântosa perwakilan dari mempelai wanita, dâ' sè ongghâ rèya. Alangkah eloknya di depan mata, bersanding bagaikan ratu dan raja. Meski hanya semalam, cukup untuk dikenang selama hidupnya. Bergembiralah ia, saling berkasih mesra, berkasih mesra. Yang dari Jawa. Marilah kawan. Asik. Bersama. Bersama, bersama. Memohon pada Yang Maha Esa. Patadâ', Pak, patadâ'. Nyarè polè lagghu. Pengantin baru. Asik. Semoga bahagia. Oke. Diberkahi Tuhan. Mati, Bos. Panjang jodohnya untuk selamanya. Ngèrèng. Marilah kawan. Nèka sobung polè, lagghu tadâ'. Bersama. Apa Pak Gun Sèttong? Memohon pada palsu. Yang Maha Nèka jhârâghânna satè Bangkalan. Jhârâghânna tomat. Jhârâghânna tomat. Huh. Arè jhârâghân, yâ. Mator kaso'on. Mator kaso'on, Mi. Oke, oke, oi. Alangkah eloknya di depan mata, bersanding bagaikan ratu dan raja. Meski hanya semalam, cukup untuk dikenang selama hidupnya. Bergembiralah ia, saling berkasih mesra, berkasih mesra. Woi, kèrèng-kèrèng dhulian-dhulian, tako' dhuli lomba. Kita bersama. Bersama. Wah. Bresmet, bresmet. Oh. Jhârâghâna Bebek Songkem Bangkalan. Aku èberri' biru. Teng jhârin dâ' sè aberri'na biru. Ya, oka, oka. Alangkah eloknya di depan mata, bersanding bagaikan ratu dan raja. Meski hanya semalam, cukup untuk dikenang selama hidupnya. Bergembiralah ia, saling berkasih mesra. Berkasih mesra. Marilah kawan. Sè andi' kapal, jhârin. Bersama. Woi. Memohon pada Yang Maha Esa. He. Pengantin baru. Ngèrèng, ngèrèng. Semoga bahagia. Keluarga dari mempelai wanita. Tuhan, panjang jodohnya. Juragan, juragan, makasih. Selamanya. Sè lakè' ka tèmor, sè binè' dâ' enna' kan nyaman deh, padâ bhâlâ deh. Ancor. Memohon pada Yang Maha Mabuk. Siapa tahu orang sè mèra padâ, sè mèra ghi' padâ. Dâri Jhâbâ, ya mon Jhâbâ kan jhâu mèra, osa. Atta, buah, bu Jhâbâ. Coba. Alangkah eloknya di depan mata, bersanding bagaikan ratu dan raja. Iya, dâ' enna'. Cukup untuk dikenang selama hidupnya. Bergembiralah ia, saling berkasih mesra, berkasih mesra. Marilah kawan. Nga' sowarana Sodik yang hijai. Kita bersama memohon. Jhârâghâna obat Haji Ahmadi, Sobu Aji, Yanto Nauka. Jhârâghâna obat. Pengantin baru, semoga bahagia, diberkahi Tuhan. Ada, Boy. Panjang jodohnya. Oh, bâdâ, bâdâ. Untuk selamanya. Marilah, kawan, kita bersama memohon pada Yang Maha Esa. Ghi' bâdâ, Jai, ghi' bâdâ, Jai. Bâdâ, ghi'. Ya, mon tadâ' ka bâdâ tadâ', ko' ambu rèya. Oh, bâdâ. Alangkah eloknya di depan mata, bersanding bagaikan ratu dan raja. Meski hanya semalam, cukup untuk dikenang. Patadâ', Pak. Hidupnya bergembiralah ia, saling berkasih mesra. Berkasih. Jhârâghâna bakso Simpang Tiga, Bangkalan. Kita bersama memohon obat sè neggu' apotik Mekkasân, Ji Ahmadi nyamana. Mon palengngen sampèyan entar ka nèka, atanya obat. Marilah kawan kita bersama. Bâdâ, Ki. Mohon pada Ada. Yang Maha Esa. Oke, bâdâ. Alangkah eloknya di depan mata, bersanding bagaikan ratu dan raja. Jhârâ' kena roko'. Nah, semalam cukup untuk dikenang. Arè jhârâ' kena roko', arè. Binèna Ji Mahsus. Bergembiralah. Jhârâ' kena Sarimi. Saling berkasih mesra. Berkasih mesra. Marilah. Makasih, Umi. Kita bersama, bersama, bersama. Memohon pada Yang Maha Esa. Aduh. When you find that you're in a hurry and you need an escape, when all you have is a pile of worries, I'll help you carry the weight. Just stay lost here with me. We don't have to say anything. Just let ourselves get lost in between the magic and the mystery. Stay lost with me. Sitting here in the stillness and quiet, losing track of the time. All this memory will burn the brightest. Leave it be, let it shine. Just stay lost here with me. We don't have to say anything. Just let ourselves get lost in between.